الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Akka ay atmaten a tisetmatin, ad nettkemmil yid-wen tadwilt-nneɣ umi neqqar tiṣaḥabiyin i d-ibeccren Nnbi ucbiḥ s lǧennet. نساء مبشرات بالجنة. Ass-a ma yebɣa uḥnin, ad nkemmel awal i d-newwi di tedwilt iɛeddan ɣef Ssayida Ɛica, ɣef yemma-tneɣ Umm Lmuminin, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Uqbel ad nebdu, ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-yerḥem, i wakken ad ɣ-yeɛfu. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Ass-a, ncallah, ad nidir akked Nnbi ucbiḥ, amek yella yettɛici akked Ssayida Ɛica deg uḥric wis sin, ncallah. Yella Nnbi ucbiḥ ittekkes lxiq i tmeṭṭut-is, yeɛni Ssayida Ɛica ma txaq. Ḥekkun-d ṣṣuḥaba, qqaren-d yiwen wass neffeɣ akked Nnbi ucbiḥ ad nsafer, mi newweḍ ar yiwet n lexla, yenna-yaneɣ-d Nnbi, ruḥet akkin, aǧǧem-iyi dagi akked tmeṭṭut-iw, yeɛni Ssayida Ɛica. Nnbi ucbiḥ ixdem timzizzelt, meqqar la course, akked Ssayida Ɛica, win kan ay atmaten. Ixdem timzizzelt yid-s. Ihi yezwar-itt, yenna-yas tagi s tinna, yeɛni atan rriɣ-d ttar. Axaṭer yiwen ubrid, Ssayida Ɛica tezwar Nnbi ucbiḥ di temzizzelt. Walim ihi amek d-ittṣubbu ar tmeṭṭut-is i wakken ad yekkes yes-s, ad s-yekkes lxiq. Yella isawal-as s yisem i tḥemmel, yeqqar-as ya Ɛic, ya Ɛic, akka i tḥemmel ad s-isawel. Mačči am kra inselmen, ay atmaten, ma yessiwel i tmeṭṭut-is, ad s-yini, ih, uu, wagi mačči d isem n tmeṭṭut-ik, tameṭṭut tesɛa isem. Tikwal teqqar-as i Nnbi ucbiḥ, amek tettili leḥmala-nni-nneɣ a Nnbi ucbiḥ? Teqqar-as Nnbi ucbiḥ, mazal-itt amek tella. Win kan ay atmaten, amek testeqsay ula ɣef leḥmala-ines. U Nnbi ucbiḥ iǧaweb-itt-id. Ɛica, ad nwali deg uxxam n Nnbi n lbaraka, amek tɛac yid-s. Yiwen wass yeḍra yiwen n lxilaf gar Ɛica akked Nnbi ucbiḥ. Yenna-yas Nnbi ucbiḥ, anwi i tebɣiḍ ad k-id-nawi ad yili d aḥkim? Yebda ad s-d-ittadder, yenna-yas Sidna Ɛumar, Sidna Ɛutman, ma tebɣiḍ ad d-nawi Abu Bakr, baba-m, yeɛni Abu Bakr Ṣeddiq, tenna-yas wagi ad d-tawiḍ baba, qebleɣ-t d aḥkim gar-aneɣ. Ihi yessawel-as i Abu Bakr Ṣeddiq, yusa-d, yenna, mi d-iwweḍ, yenna-yas Nnbi ucbiḥ i Ɛica, yenna-yas a Ɛica, ini-d ihi mala ayen twalaḍ, ini-d i baba-m. Tenna Ɛica, ala, ini-d kečč a Nnbi. Yenna-yas, tenna-yas, ini-d kan tidet. Mi iwala akkagi baba-s, yenna-yas baba-s Abu Bakr, yenna-yas i yelli-s, yeɛni Ssayida Ɛica, yenna-yas, acu akka i d-tenniḍ ɣef Nnbi? Yenna-yas, teẓriḍ Nnbi i leɛmer yeskiddeb, wagi d awal ur yelhan ara. Yekker i wakken ad tt-iwwet. Terwel Ssayida Ɛica, teffer si deffir n Nnbi ucbiḥ. Yenna-yas Nnbi ucbiḥ i Abu Bakr, yenna-yas, mačči ɣef wagi i d-nessawel ya Abu Bakr, walim kan Nnbi ucbiḥ, yenna-yas ur d-nessawel ara i wakken ad tewteḍ Ssayida Ɛica. Yenna-yas Nnbi s leɛqel kakagi ar umeẓẓuɣ-is i Ssayida Ɛica, yenna-yas twalaḍ amek i tt-friɣ gar-awen? Tebda ad tettaḍsa Ssayida Ɛica. Ihi Abu Bakr Ṣeddiq yenna-yas, cerkem-iyi, cerkem-iyi di taḍsa, amek i tcerkem deg umennuɣ-agi-nwen? Walim amek Nnbi ucbiḥ i iferru timsal. Ssayida Ɛica tella tesɛa aṭas n meqqaren tismin, lɣira, tismin. Yiwen wass, iɛreḍ-d Nnbi ucbiḥ ṣṣuḥaba s axxam-is. Axaṭer Ssayida Ḥafṣa, yelli-s n Sidna Ɛumar, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, tella, yeɛni, tceggeɛ-asen-d yiwet tbaqit n lmakla, učči lɛali. Afag Nnbi ucbiḥ, yeɛni, yewwi-d akk ṣṣaḥaba i wakken ad ččen yid-s. Mi tesla Ssayida Ɛica, tusem, tɛedda, tekcem daxel ar texxamt, tḍeqqer tabaqit-nni, terẓa-tt, u lmakla yeɣli di lqaɛa, yettwawezzeɛ, yettwafreq di lqaɛa. Walim ay atmaten, ay irgazen i yellan deg yexxamen-nsen, amek Nnbi ucbiḥ, amek i yefru tamsalt-agi. Nnbi ucbiḥ d yiwen iṣebbren aṭas, d yiwen yettaṭṭafen iles-is, d yiwen ur ireffu, ulac ayen yesɛa n lbeɣḍ ɣef tmeṭṭut-is. Lameɛna yeẓra ṣṣuḥaba ad rfun aṭas, izmer yiwen ad d-yini ayen ur laqen ara ɣef Ssayida Ɛica. Ihi mala akkagi ay atmaten Nnbi ucbiḥ, walim amek i sen-yenna. Yenna-yasen i ṣṣuḥaba, tusem yemma-twen Ɛica. Walim kan mliḥ. Tusem yemma-twen. Ur sen-yenni ara tameṭṭut-iw. Yenna-yasen, tusem yemma-twen Ɛica. Iɛedda yejmeɛ-d učči-nni i yeɣlin di lqaɛa. Awal-agi i sen-yenna Nnbi ucbiḥ s wazal-is. Axaṭer, ay atmaten, yemma-k ma yella texṣer, ur tesɛiḍ azrif, lḥeqq, i wakken ad s-tiniḍ awal n diri. Akkagi ṣṣuḥaba ur zmiren ara ad rren awal i yemma-tsen Ssayida Ɛica. Akkagi ay atmaten, ay irgazen i iwalem ad nefru timsal, uguren i ttidiren yal ass di di twaculin, axaṭer nekni ur nelli ara d lmalaykat. Llan uguren daxel twaculin, walakin ur iwalem ara i wakken ad nerfed ṣṣut-nneɣ, i wakken ad nerfed afus-nneɣ, i wakken ad newwet, i wakken ad ɣ-iffeɣ leɛqel, ad iruḥ leɛqel-nneɣ, ur neẓri ara acu ad nexdem. Aṭas irgazen ay atmaten, nwan ma yella fran iɣeblan n twacult s leḥnana, s wawal aẓidan, ad uɣalen mačči d irgazen, ur ḥekmen deg yixxamen-nsen, ad uɣalen ad yeɣli azal-nsen. Wagi d leɣlaḍ ameqqran, axaṭer Nnbi ucbiḥ ur yelli ara akka. Nnbi ucbiḥ, di teqsiṭ-agi, iruḥ ar Ɛica mbeɛd, acu s-yenna? Yenna-yas: "Teẓriḍ, tabaqit-nni n Ḥafṣa, ilaq ad tt-tɣermeḍ." D aya i s-yenna. Armi Sayyida Ɛica tuɣal testeɣfer Rebbi, tenna-d: "Astaɣfirullah ɣef acu xedmeɣ." Walakin ay atmaten, tameṭṭut ad d-tuɣal ar ubrid ma yella truḥeḍ-as s leḥnana, s التي هي أحسن, amek i qqaren s taɛrabt. Nnbi Muḥemmed, ay atmaten, d amussnaw ameqqran i d-qqaren lɛulama n tnefsit, c'est un grand psychologue. Akka, ay atmaten, i iwalem ad nili deg yixxamen-nneɣ, di twacult-nneɣ, ad nefru iɣeblen. Akkagi wakken ur yetthuddu uxxam, ur yettili berru, ay atmaten. Ihi akkagi tella Sayyida Ɛica, akka i yella Nnbi ucbiḥ, yessefraḥ-itt, yetteffeɣ yid-s, yettṣubbu-d leɛqel-ines, kada, akkagi hemmala tɛac aṭas Sayyida Ɛica. Temmut Sayyida Ɛica 17 wussan deg waggur n Remḍan, deg useggas n 58 n lhijra. Tella tesɛa 66 iseggasen di leɛmer-is. Yeẓẓul fell-as aṣaḥabi ameqqran umi qqaren Abu Hurayra, nettat akka d-tweṣṣa, axaṭer Abu Hurayra d netta i iḥefḍen akk aṭas n laḥadit i iɣelben Sayyida Ɛica di laḥadit. Meḍlen-tt ṣṣuḥaba imeqqraḥanen di tmeqbert n ṣṣuḥaba umi qqaren Lbaqiɛ. Ad yerḍu Rebbi fell-as, ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-yerr n at lǧennet, ncallah. Ihi akka, ay atmaten, a tiyessetmatin, i d-nusa ɣer taggara n nnuba n wass-a, anda nɛac, anda nidir akked yemma-tneɣ Ɛica, Umm lmuminin. Ihi akka, ǧǧiɣ-awen ṣṣeḥḥa, tazmert, lehna, talwit, ar tufat. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.